Dipu Government College along Songkri ke thom kachisong along pini CEM tuliram rong hang kachitong dun. Karbi Anglong District Congress Committee klembang pubang piatum Dipu along mai kangi. GT ni Pai Krip Liar ni disobayalong APHL siya mai kangi pon. Drak sa behak klembang puapan khat-khatia polis atung tangnang pon. Kardo, Karbilong rea birta long pen, non ari kang sama pora birta thanji bang, sami ojang terang pi, non birta ang ton pen, arjupon sena. Dipu Government College Kacharli Dunjetum percentage ki kompen amen thapon pi puatum anapan amen thapon lapnang jipupen hamphanga songatum songkre ki thomatum jisong ponlo. Pinila so ka jisong nitrok kichok arni CEM tuliram ronghang chitong dunsi amen ki thapon piatum anapan amen ki thapon japan klemponlo. Kenang sot alota pena malom nangli pupisi pinilam ki jaipon. Student struggle, no way! Student struggle, no way! Pardon. Thank you. College की तो नंगी आवार साइ के गवर्नमेंट तुम पिजेक नंगी लासी निली लामथान थे अपरांग निली दाग दिपु गवर्नमेंट कॉलेज अ प्रिंसिपल फान निली कार्बिआंगलोंग ऑटोनोमस काउंसिल पेन लासोना वार साइ पिपे दे बहुत अलांग इफान निली सो दाग पेन पिमरेम लोग जना लासोना प्रिंसिपल फान के निली Karbiang Autonomous Council pen batai lo kiplung suspend ta bilo la pen galang lipan ke nili chamber pen da out lo dak ni long wangri la pen jene nang hanang singki ke la hai ta nili file pangjar pida dolo la pen wang hepin la pen galang lipan nili Karbiang Autonomous Council pen ta release lo kita alang li court dam juipo court pen stage wanda titi la se alang yong si mesena principal belong te areng da sosel lo Kalima kalang. Nang pinjam tu ngalama putrak dak ajil dingklui pen trok kacesong. Laso kacesong aprang dak di Government College student lindo na tunilong wa. Wang pen pinpura lo nang pilo. Kelong je pan additional admission kelong je pan atum pinpura lo nang pilo la memang tangi ko lasi latum sit kelong le antame laso additional subject additional class lah, additional class sama tar main itu improve pon pola pen ke science stream, commerce stream, lapen art stream, lagi thom tamme dak admission kelong ifan kelong ifan se Assam government pen order nang ki opinion mong po, lapen ke dak admission jong si long le tum pulong te chali ning hang he po tum long te jong si date hor model college tamme hadak ta government pen deng ponelo lapen non Oktober cek lo pen ke ke admission doi ko ada tapa prabdin ben pangceng ko sasana taksi STS 5% vet atau macam songri ding all das non la 5% po lam ke avide lo non bangke la ni tum ke hang bangke la dak non la kacang liji ke do ana tum han ke admission ka pilabi bhansin li bori pon bamlo sir permanent solution na bangke dak bangke tum ke college bangko input nanglang non akapre college jong si duulo pulong te dak admission nong le dim te seat capacity lam do asa akapre dim jong si college akapre non Rukasen college ta government deng ponelo lapen ke thongnong college ta deng ponelo Eastern college ta deng ponelo lapen Rangsina college dong kam ta deng ponelo non la Kopli college pen Harogat college la ta kape deng ponje phanili kam klem bomlo la si prabjin ta me hola ta deng ponu plong te along apre admission long iko sir nanti patumi principal bang alang ni polo science hin anat bangke asapo katura do kopi athe la ke lab technical problem ko la hai ta mine tum kopi manangi ni tum rapun pola government ben jingki po ba ni tum pipo alang la hai apu chupe suya lam kamanga vede mati la bangke litu mane principal bangke kaita positive thinking kali kaita negative thinking lain alam bangke ni tum council pen pima decision alam ta lage council alama ba mase arjuje kulote nang tu mafan nile tum ke Karbiang Autonomous Council pen alang lifane aprang na release lo laben suspend da claim lo alang lifan ke
itu nitum arona ting ben ke kleman ji bang ke phanek asong kriketom itum chingrom pen ladak karbiang long arlo no la bang so pandemic ke dokok pen jok ong dung tum student seben bisulong adarlo la siladak Difu government college along non isi as stream tin long tame section isi pe badangi po demand itum pedolo pinyan ke nitum nitro ke choklo ame isi nitum ning karong lama bang la puson hello pini dak karbiang long cm ame thang wang masih dadak lam chak pitikang lo je pena bang ke order pisi dadak ko anma admission ke long le tumban science pen arts pen commerce tum admission le tumban ke dadak admission ke joy pensi laban thang a problem bi pin men si admission pipo pun itum karzulong mana pot itum ningarong lo lapen tangte CM wang pen lamchak nang chipikan lo tangte lamchak nang chipikan sinang tum kache song imton kopuma non amat ke jong si nil tum CM ni yet deng bangke penap si order nang le popolam no la si order dong si penap nang le lo putang te tum penap bangke la bang so ke song itum imton ko post tame jong si alang tum pini alam charang chipita ko tum sini thot putang de aku tum ke lage jeng thnang kok po athemal tuma demand mang by any means students sum ket no na por la bang so pandemic hot bage admission ma long lap nang ji la halu tuma demand mang anton student admission long kalang lo lalu to nitro kache song ar ke mga puthai non CM sa ke wang pen la solam chak dolom non kaduk be athingu da lam tum lam jai pitikang lo je la bang ke order odi pini yang bong order nang le po busi pulo sila sorting mesti tum chonghong igning po labangso Difu Government College also marphan dak enrollment lap nang jipu kachisong ni trok ke pleng long ini tum kopai kimi bosone pula choklo alang li autonomous council CM amit thang chiwang krutpen sidak rata thinglu si alang ningje kang lo je official process order bang pedap release po jipu dasi jong si penap ang bong release po pulong te labangso bang pro pri ne o somar tum dak non admission kelong le tum alang le tum long dun lapop sin ning thelo lasi hala so teng pulong te si ning cherong me lam lo athe non covid-19 apor hot ilitum hong chari damji pu adim da velo lasi jongsi penap ang bong order release lo pulong te nilitum bang ke alang liphan ke suri kardom pajilo athe labangso bang pro pri students puthot labangso a college long enrollment kelong thu kilasi isi kopayalam athe alang litum non dak nitrok pleng dead pen alang tum dak nang kache songdun alang litum arniwang mata alang litum kache tu nang che tudun bom asi alang litum nang kache tudun alang litum nang kache paduk dun ajoni pinilitum autonomous council no response nong lo asi hala so response thing pensi nilitum mangta alang litum pen Chiti ni Pai Krep Horni, Karbi Anglong District Congress Committee asa Hemalong, Congress Klembang Tubang Khitum, Mai in Nippon. Lasso Mai Along, Kapre ka party tum, Congress along, Chipa Ogdun. Group ta timong ping. The last but not the least, from the list where Chiti ni Pai Krep Liarni, Inglong Po, Singhason Constituency, Kaparlopon, Disobay Patua Klamalong, APHLC, Kang Dangamay Padopon. Bang Somayalong, Congress Pen, Bang Trok Lapen, BGP Pen, Bang Sirke Batum, APHLC along, Nang Cherabdun. Bang Puamen, Amrit Rongpi, BGP, Sonsing Be, BGP, Langfair, Angelos Inghi, Congress, Mukrang Terang, Congress, Dhoniram Rongpi, Congress, Longki Terang, Congress, Padma Rong Parpi, BGP, Kajek Rong Parpi, BGP, Maluti Timungpi, BGP, Rekha Intipi, BGP, Purnima Rong Pipi, BGP, Mili Timungpi, BGP, Mamon Timungpi,
Kedam tang citi ni pai kre ke thom arni khat khatia long ke ton ke lang atumpen ino drugs beha klembang ku Muzamil Ali alang pen ari sangho tumpen pen nep ingnang ponu polis atumpen karju pater tok ahot Muzamil Ali alang drugs kapatu aputhak chethan thudet pen hemkong long injin lapen ami hayu along kapatu pon 460 gram an long pon thu